Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, Аԥсуа телехәаԥшра иацнаҵоит Аԥсны Жәлар Реизарахь акандидатцәа рыҿцәажәара. Иахьа ҳастудиахь дымҩахыҵит Аҟәатәи абыжьбатәи аокруг акандидат Какалиа Амиран Гьаргь-иԥа. Какалиа Амиран Гьаргь-иԥа диит 1971 шықәса ԥҵарамза 30 рзы Аԥснытәи АССР Очамчыра араион Мықә ақыҭан. 1988 шықәса рзы далгеит Гьаргь Чачба ихьӡ зху Мықәтәи абжьаратә школ номер 1. 1992 шықәса рзы иҵара ахиркәшеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә-иуристтә факультет аҟны азиндырра азанааҭ ала азшьара азиндырҩ. 1992–1993 шықәсқәа раан Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра далахәын, ианашьоуп Агәымшәаразы амедал. 1993 шықәса ԥҵарамза 30 инаркны 1996 шықәса рҟынӡа Очамчыра араион Мықә ақыҭа ахадас аус иуан. Ашьҭахь Очамчыра араион ахадараҟны иуристс дыҟан. 1996–1998 шықәсқәа раан Аҟәа араион ахадара аиҳабы ихаҭыԥуаҩс аус иуан. 1998–2001 шықәсқәа рзы ареспублика Адыгатәылаҟны Урыстәылатәи Афедерациа атәанчаратә фонд аиуристс дыҟан. 2001 шықәса инаркны Урыстәылатәи Афедерациа ахадараҟны иҟоу аҳәынҭқарратә маҵзура Нхыҵ Кавказтәи академиа далгеит аҳәынҭқарратә амуниципалтә напхгараҭара азанааҭ ала. 2001 шықәса инаркны Аҟәа ақалақь ахадараҟны аинформациеи ауаажәлари ршрымадареи рыҟәша данаԥхгаҩын. 2004–2007 шықәса раан Очамчыратәи араионтә еизара ахԥатәи ааԥхьара адепутатс дыҟан. 2002–2006 шықәсқәа рзы Аԥсны аҳәынҭқарра ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра азинтә ҟәша деиҳабын. 2006–2011 шықәсқәа раан Аҟәа ақалақь ахадара азинтә зҵаарақәа рзы азанааҭдырҩ хадас аус иуан. 2011–2015 шықәсқәа рзы Аҟәатәи ақалақьтә еизара аԥшьбатәи ааԥхьара адепутатс дыҟан, абиуџьет политиказы акомиссиа дахантәаҩын, нас Аҟәатәи ақалақьтә еизара ахантәаҩыс 2011–2012 шықәсқәа раан. 2012–2013 шықәсқәа раан Аҟәа абанк аиурист абжьгаҩыс, 2015–2018 шықәса асоциалтә гаԥсареи аџьа ахьчареи афонд ахантәаҩыс аус иуан. 2018 шықәса рзы Аԥсны аҳәынҭқарра аџьеи асоциалтә еиқәыршәареи аџьаминистр ихаҭыԥуаҩс, Аԥсны аҳәынҭқарра аџьахьчара ахантәаҩыс. 2018–2019 шықәса раан Аԥсны аҳәынҭқарра ақыҭанхамҩа аминистрс дыҟан. Ашьҭахь 2020 шықәса рҟынӡа Аԥсны аҳәынҭқарра ақыҭанхамҩазы аҳәынҭқарратә еилакы дахантәаҩын. 2021 шықәса раахыс Аԥсны Урыстәылеи еицырзеиԥшу анаплакы ақыҭанхамҩеи аинновациеи аҿиареи рцентр адиректор хадас дыҟоуп. Раԥхьатәи сызҵаара абас еиԥш ишьақәгылоуп. Иахьа алхрақәа раан ирацәаҩуп ажәлар ирыҿцәажәо, акака иақәзыргәыӷуа. Шәара шәгәаанагара саҳарц сҭахуп, ачынуаҩ иажәа анагӡара иабанӡа хымԥадатәиу? Ачынуаҩ иажәа ииҳәаз наигӡароуп, хымԥада, иулумшо, ишулумшо роуҳәароуп уажәлар, избанзар аҭагылазаашьақәа Аԥсны аҳәынҭқарра аҩныҵҟа, ҳауаажәлар рыҩныҵҟа имҩаԥысуа ибзиаӡаны иаҳдыруеит, убри азыҳәаны аҳәатәы ыҟоуп, аҳәашьа ҳақәшәартә еиԥш иҟаҳҵароуп, убри ауп хықәкыс иҳамоу. Ҳалырхыр, апарламент, Жәлар Реизара апарламент ахь ҳнеир, хымԥада, аус здулатәу азҵаарақәа рацәаны иҟоуп. Имаҷӡам ҳәа агәаанагара сымоуп. Шәара аамҭак иалагӡаны ақыҭанхамҩа министрс шәыҟан. Нас ижәдыруеит уаҟа иуԥыло ауадаҩрақәа. Ихымԥадатәин иӡбатәу апроблемақәа ҳәа ижәбо ақыҭанхамҩа иаҵанакуа, насгьы ажәлар рыгәрагара аарԥшны адепутатс шәалырхыр, иарбан закәанқәа шәыдышәкыло апарламент аҿы? Ақыҭанхамҩа иадҳәаланы аҵыхәтәантәи сусура, аҳәынҭқарратә усураҿы ақыҭанхамҩа министрс сыҟан. Ақыҭа ауаҩы даараӡа изҿлымҳаны, ақыҭаҿы инхо ауаҩы анхамҩа мацара акәӡам, даараӡа ахаҵгылара зҭаху дуаҩны дыҟоуп, уа апроблемақәа рацәаӡоуп, ақыҭанхамҩа, иара азакәан бзианы иудукылароуп. Апрограмма ицәгьамкәан азҵаарақәа зыӡбан, ахылаԥшра аҭахуп, ацхыраара аҭахуп, аамҭа ҿыц ҳҭагылоуп, ажәытәтәи аметодқәа рыла уажәшьҭа узынхаӡом, ауаа идырбатәуп, ажәлар идырбатәуп, ҿыц иҟоу атехнологиақәа иаланагало адунеи ахьынӡанаӡааӡо, аԥшьгаратә аҳасабала еиҿкаатәқәа рацәоуп, убри азыҳәаны ара ишыжәдыруа еиԥш, имаҷӡамкәан аԥхасҭа ҟанаҵеит амармалташьтәы, уи ҟалеит. Еиуеиԥшым уажәы ақыҭаҿы иҵегьы иҵысит ара, ақыҭанхамҩаҿы абгасса, арахә ашәахә даараӡа апроблема дуӡӡа рызнацәырнагоит. Убри апрограмма шықәсык ала акәымкәан иҟаҵаны, хышықәса. Нас иҟало аабоит, ишыҟало аабоит. Уи ара аамҭа кьаҿк ала изҳәаӡом, аха убыс еиԥш ахырхарҭақәа сымоуп сара. Еилкаауп, нас, адепутатс шәалырхыр, иарбан комитету апарламент аҿы напхгара зышәҭарц ишәҭаху? Еиуеиԥшым ахырхарҭақәа аус рыдызуларц сҭахуп. Раԥхьаӡа иргылан сара Аҟәатәи аҭыԥ хада абыжьбатәи салырмхуеи, алхрақәа ҳамами, уа 10-ҩык ауаа ҳақәгылоуп, иалырхуа абжьы зырҭо макьана ауаҩы издырӡом, Аҟәа ақалақь ахаҭа аиҭашьақәыргылара. Избанзар, абри ижәбоит ишыҟоу амҩақәа, ацәаҳәақәа, акоммуникациа цәаҳәақәа инарыдыргыланы иҷыдоу апрограмма азыӡбаны апроект шьақәырӷәӷәатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, Аҟәа ақалақь ахаҿра ҳмырҿыцрада аԥсыхәа амамкәаны иҟоуп. Уи акы. Ҩба, зегь раҳа ихадоу ҳәа исыԥхьаӡо убриоуп, адемографиа аполитика, аԥсуа бызшәа, апроблема ақалақь аҿоуп иахьыҟоу. Аԥсуа қыҭақәа рҿы аԥсуа бызшәа азыҳәан апроблема ҳамаӡам, аха ипроблемахаз убриоуп. Аԥсуа қыҭаҿы ашкол иалгаз ауаҩы иҷыдоу апрограммала Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы, егьырҭ аҵараиурҭа ҟәшақәа рҿы ҷыдала иахәаԥшны абарҭ аҿарацәа аҵарахьы рааира ирмарианы иаҳа ирԥсыҽны иҟаҵатәуп. Егьирахьы аԥсуа бызшәа иамоу анарха аԥсҭазаараҿы, аҳәынҭқарратә усбарҭаҿы. Ишеилыскааз ала, иалкаан комитетк алхны ишәымаӡам, нас еиуеиԥшым ахырхарҭақәа адгылара рышәҭарц шәгәы иҭоуп. Нас ара избоит, уажәнатә шәалхыҩцәа азҵаарақәа аарышьҭуеит. Актәи рызҵаара, нас, ахыхь аҭак ҟашәҵахьан, абарҭ еиуеиԥшым ахәаҷамаҷақәеи абгыссақәеи ирызкны. Иара убас иҟоуп аҩбатәи азҵаара шәалхыҩцәа иаарышьҭуа, шәалацәажәарц шәылшома ибиуџьеттәым афондқәа русушьа, абас еиԥш иҟаз азҵаара аарышьҭуеит шәалхыҩцәа. Апроблемақәа иҟоу ицәырҵуа, ҳара уажәы атәанча рфонд налаҵаны, абарҭ афондқәа иҟоу зегьы Аԥсны аус зуа, миллиардки 600 миллион рҟынӡа аԥара ҳара ҳхатәы Аԥсны аҳәынҭқарра ажәлар иршәо, аусура анаплакқәа иршәо, абри еизнагоит шықәсык. Аурыстәылатәи атәанчаҩцәа рфонд есышықәса Аԥсныҟа иаанашьҭуеит 4 миллиардки бжаки инарзынаԥшуа. Убри асоциалтә гаԥса ҳәа иҟоу убраҟа, ҳагәы иҭаз убысҟангьы алагалақәа иҩны, жәлар реизараҿы акомитет аҿы инаҳгеит, аилацәажәара зныкымкәа-ҩынтәымкәан имҩаԥаагеит, даараӡа ибзиаӡаны, аха ус иаалырҟьаны иузыӡбо иара усӡам. Уажә иаҳҳәап, ахшара дзауа, аус зуа аԥҳәыс, шықәсыки бжаки, иара афонд аҩныҵҟа аҳәаақәа ирҭагӡаны 3000 мааҭ рҟынӡа инаагеит. Убри анаҩсангьы, иара адемографиа аҭагылазаашьа шыҟоу ала, иара Аԥсны аҳәынҭқарра абизнес ибзианы аус ауроуп, анаплакқәа аус руроуп, иаартны ҳаицәажәароуп. Иҟоуп убарҭ рҩызцәа азакәанқәа даараӡа абизнес аус ахьауа ирԥырхаган акәӡам, аҭагылазаашьа бзиа рынаҭаӡом, иаҳҳәап, абри НДС ҳәа изҿу ианҭало абра аимак-аиҿакқәа рацәаны иҟалеит, егьит, аха еиҭахгьы ахшыҩзцара аҭаны иазгәаҭатәуп. Имаҷӡамкәан иахьа Аԥсны абарҭ акатегориа иҟоу ауаа, аҳәынҭқарра аҟынтәи изахьӡуи абри аҳәынҭқарра, ауаҩы иԥсыҽу, мамзаргьы изыхәҭоу аԥсҭазаара убри аҭагылазаашьа аныҟалак, аҳәынҭқарра дабароуп. Сгәаанагарала иуҳәозар, иҟоуп убарҭ рҩызцәа афондқәа иахьа еидуҵар ауеит, нас абри аставка иҟоу абри иршәо иаҳа ирмаҷны, избанзар абри изшәо анаплакқәа, мамзаргьы зхаҭала аус зуа, абарҭ зегьы-зегьы хәыҷык ирԥсыҽтәуп, ирмаҷтәуп, иларҟәтәуп. Депутатс шәалырхыр, апарламент аҟны шәызнеир, шәалхыҩцәеи шәареи шәеимадара шԥажәбои? Избанзар, изхысҳәаауа, шәажәа саԥылоит, изхысҳәаауа, иҟоуп алхыҩцәа иазгәазҭо, знык депутатс ианалаҳхлак, уи нахыс гәарыӡ шашәыӡ иӡуеит, зынӡаск ицәырӡӡом ҳәа. Ажәлар абас ҳҿахәы ҳаҳәан, абжьы нурҭа аамҭа азыҳәаны, рхьаа ухьаазароуп. Жәлар реизара апарламент адепутат астатус, аҭакԥхықәра даараӡа иҳаракуп. Уи аџьабаа дубалароуп. Убри ауаҩы апату иқәҵара, ихаҵгылара, аҳәынҭқарраҿы иара ихьаа ауаҩы убри уахаҵгылароуп, уҩыза дҟалоит, уқәла дҟалоит, министрцәа реилазаара иара аҳәынҭқаррадагьы, иара ус ҳхала иаҳӡбо азҵаарақәа маҷӡам ҳәа абас агәаанагара сымоуп. Иҭабуп, Амиран Гьаргь-иԥа, иахьа астудиахь шәахьымҩахыҵыз. Ателехәаԥшцәа, сара даҽазныкгьы ишәгәаласыршәоит, иахьа ҳиҿцәажәон Аҟәатәи абыжьбатәи аокруг Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатразы акандидат Какалиа Амиран Гьаргь-иԥа.